calon laki-laki, Ketut miwah Kadek, semoga berbahagia. Sering titiang matur matur, titiang niki mangkin mani jeneng wali saking keluarga, niki titiang paman Ketut, titiang sane mawasta jero mangku Ketut Penyedap. Niki samian niki keluarga semeton nggih. Nggih, wantah punika dumun titiang prasida manyayang indik inang raga majeng ring keluarga perdana. Kang lantur titiang manyayang, duh pinangga sang alit, Ketut miwah Kadek, dalan bisa niki sampun pada sekaran, Kadek awan Ketut sampun hasil teman pada teman. Nah, raris indik garis mangkin, tanggal 4 Oktober puniki, titiang akan ajak berarti oleh mengharapkan tunas. Mangda sah sekala alat rabi untuk dilakukan. Ika titiang manyayang majeng keluarga titiang niki, ya kan. Raris titiang niki, nanti tambahan saking keluarga titiang, ingat betul dalam sini. Dane jero mangku, dane banget, manyayang titiang, taler saking keluarga perdana. Taler manggala keluarga niki, saking perdana, taler titiang, sumi taler. Dane-dane keluarga sareng sami semeton niki, pulah pali pamargi sajeroning upacara niki, titiang nyukserang ring dane jero mangku saking sisi. Nah, raris inggih punika, sinah sampun makeh katur titiang saking keluarga punika wantah ngaturang suksma manah antuk ledangan dane keluarga niki. Nrima nampi titiang, sapuniki taler. Titiang sinampura dumun panyanggra sakadi niki, kirang langkung panyanggra tiang nunas semeton tiang taler ampurayang. Niki cucun tiang sareng kalih.